Mai. Diolch am ymuno efo fi. Sian Orddi, a dwi'n sgwennwr. Dwi'n sgwennu bob math o bethau, dyna sydd dwi'n ennill yn wyddoliad. Ond nes i ddechrau sgwennu, bod fi'n mwynhau o, ac am bod o'n neud i mi deimlo'n well. Byddwch eitha gobeithio yn sgwennu dipyn yn y sesiwn yma efo fi. Felly, wrach bod angen i chi oedi'r fideo am munud a mynd i chwilio am ddarn o bapur a beiro neu bensel. Gorau byd os di'n notebook bach del, hwn dwi'n ddefnyddio ar y funud. A oherwydd bod fi'n meddwl bod yng ngeiriau i, fatha'ch geiriau chi yn bethau pwysig a bod eisiau rhoi nhw'n rhywle gofalus. Ond os di'n ond rhyw scrap o gefn amlen, dydy o'n bwys chwaith. Os di'r syniad o sgwennu yn eich dychryn chi, diolch poeni. Os da chi'n cofio dyddiau ysgol a bobl yn marcio bethau, beidiwch meddwl am hynny. Dydy o'n bwys os da chi'n camsillafu, os da chi'n sgwennu fler, os da chi'n cymysgu Cymraeg a Saesneg, dim ond sgwennu fel da chi siarad. Cwbl dwi'n gweld chi wneud ydy sgwennu beth bynnag ddaw i'ch pen chi, heb stopio, heb feddwl gormod. A mond gwneud hynny am 2 funud yn llythrennol. I rhwystro chi rhag edrych ar ddarn gwag o bapur, mi na i roi dechrau brawddeg i chi. Ac yna, gadaelonydd i chi sgwennu beth bynnag ddaw eich pen chi yn dilyn ychydig eiriau yna. A phan fydd y 2 funud ar ben, mi no'n ddol i ddeitha chi. Felly, sgwennwch, dechreuwch efo'r geiriau yma. Petawn ni'n gallu newid un peth. Cariwch ymlaen o hynna am 2 funud. Dyna ni, 2 funud ar ben, da chi wedi sgwennu am 2 funud a gobeithio bod chi wedi mwynhau o. O gynnwch chi ddewis wan, allwch chi stopio'r fideo yma, a gwneud beth da chi isio, beth da chi wedi sgwennu, darllenwch o, taflwch o, danoswch o rhywun chi sy'n dewis. Neu mi fedrwch chi ddal ati i sgwennu. Beth arall, beth am wneud o'n ymarfer rheolaidd? Pan mae gynnoch chi chydig amser, gosod timer am 2, 3, 4 munud. Os da chi'n siŵr sut i ddechrau, gorwch unrhyw lyfr neu bapur newydd, dewis brawddeg ar hap fel a 5-4 gair cyntaf ohono. Ymlaen â chi. Diolch yn fawr iawn am ddod i sgwennu efo fi.